how long that conflict would last. It could last, you know, 6 days, 6 weeks. President Trump has all the latitude in the world to talk about how long it may or may not take, 4 weeks, 2 weeks, 6 weeks. Al Qaeda terrorists. Wounded in a drone attack. The French military says six of its soldiers have been wounded in a drone attack. That attack happened in the northern region of Erbil. The French troops were taking part in counterterrorism training. And in a separate development, U.S. Central Command says one of its refueling aircrafts has gone down in western Iraq. For more on this, let's go to Asad Baig, who is live for us in Erbil in waters. The regime also joining Hezbollah, both firing simultaneously toward Israel. Our chief foreign correspondent, Trey Yingst, joins us from Israel with more. Trey. Yeah, hey, Brian, good morning. Two tankers off the coast of Iraq in the Persian Gulf were hit by the Iranians overnight. Some dramatic video showing these tankers on fire as the crews were reportedly evacuated, with one person killed. This is taking place as the Iranians are using what's left of their navy to try and target vessels in the Persian Gulf and put pressure as this war continues. We know that CENTCOM is going after many of the vessels that Breaking news now regarding the situation in Iran. We're hearing from the US military saying that an aircraft has gone missing over western Iraq. The US military saying it's aware of a loss of a refueling aircraft in friendly airspace. Just a bit more here from US Central Command saying two aircraft were involved in the incident. One of the aircraft went down in western Iraq. The second landed safely. Mark Stone, our US correspondent, is in Washington for us. Mark, what more are you hearing? Waters, the regime also joining Hezbollah, both firing simultaneously toward Israel. Our chief foreign correspondent, Trey Yingst, joins us from Israel with more. Trey. Yeah, hey, Brian, good morning. Two tankers off the coast of Iraq in the Persian Gulf were hit by the Iranians overnight. Some dramatic video showing these tankers on fire as the crews were reportedly evacuated, with one person killed. This is taking place as the Iranians are using what's left of their navy to try and target vessels in the Persian Gulf and put pressure as this war continues. We know that CENTCOM is going after many of the vessels that እንታይ እስከ ይብሉ ኣለዉ ኣሜሪካ ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ? ብሓቂ ዘገርም ብዙሕ ከርእየኩም እየ። ዶናልድ ትራምፕ ንግሆ ምሸትን ናይ ኢራን ሓይሊ ባሕሪ ኣጥፍየ፣ ሓይሊ ኣየር ናቶም ኣዳኺመ፣ ወታደራዊ ቅልፅም ናቶም ብ80 ሚእታዊት ጠፊኡ ይብል ኣሎ። እንተረኣኻ ብዝኸድዎ ከቃፅልዎም ይውዕሉ ኣለዉ። ዳርጋ መብዛሕትኦም በይዛት ናቶም ተቓፂሉ ከብቅዕ ሕጂ ድማ ናብ መራኽብ፣ ብፍላይ ድማ ታንከርስ፣ ኣብ ኢራቅ ዝነበረ ናቶም ናይ ነዳዲ ካምፓኒ ዝነበረ ተቓፂሉ፣ ኣብ ቤት ፅሕፈታት ናይቲ መንግስቲ ይቃፀል ኣሎ። ሕጂ ድማ ታንከር ናቶም ተቓፂሉ። ስለዚ እታ ቪድዮ ኣብ ፎክሲ ኣብቲ ኮሜንት ሴክሽን ይርኢ ነይረ። ዋ ተዳኺሙ ዶ ይበልኩምናን፣ ካበይ ዝመፁ ዳ የቃፅሉኹም ኣለዉ እናበሉ፣ ኣብ ዘይትወፅእሉ ሰልሚ ኣቲኹም ከም ዘለኹም ተረዲእና ኣሎ እናበሉ እዮም ዝፅሕፍሎም። እንታይ ማለት እዩ? እንዳ ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ንኢራን ከም ዝሰዓራ፣ ከም ዝተወደአ፣ ኩሉ ነገር ስዒርና ኢና፣ ተዓዊትና ኢና እዩ ዝብል ዘሎ። ተዓዊትና ኢና ብጣሽኑ ይብሉ ሱዳናውያን። ኣበይ ዘሎ ዓወት እዩ እዚ? ጌና ጌና ከመጅንኑኻ እዮም ይብልዎ ኣለዉ። ከመጅንኑኻ። ድሓን መርከብ ምቅፃል ናይ ውግእ መሃዝ ኮይና ናይ ሲቪል እንዲኻ ትብሉ ነይርኩም። ኣሜሪካ ጉዳ እዩ ዝወፅእ ዘሎ። ከስማዓኩም እየ በብሓደ እቲ ዘጋጥሞም ዘሎ ስዕረት። በዚ ንጀምር። Breaking news now regarding the situation in Iran. We're hearing from the US military saying that an aircraft has gone missing over western Iraq. The US military saying it's aware of a loss of a refueling aircraft in friendly airspace. Just a bit more here from US Central Command saying two aircraft were involved in the incident. One of the aircraft went down in western Iraq. The second landed safely. Mark Stone, our US correspondent, is in Washington for us. Mark, what more are you hearing? እንታይ እስከ ይብሉ ኣለዉ? I think መበል ክንደይ በፂሕና ኣለና መሲልኩም? ሓደ ሓሙሽተ፣ ሽዱሽተ፣ ሸውዓተ ነፈርቲ በፂሕና ኣለና ናይ ኣሜሪካ። ኣብ ኩዌት ሰለስተ ነፈርቲ F-15 ዝበሃላ ወዲቐን። ፍሬንድሊ ኤር ስፔስ ኣብ ትሬኒንግ ምስ ተጋጠመን ብልሽት ኤር ዲፈንስ ናይ ኩዌት ብጌጋ ብዝሃረመን፣ ኩሉ ዝሓሶት እዩ። ኢራን እያ ትዘብጠን ዘላ። ኢራንን መሻርክታን እዮም ዘብጥወን ዘለዉ። ተሳዒርና ንኸይብሉ ክሳዕ ክንደይ ነገር ክሸፋፍኑ ይፍትኑ ከም ዘለዉ፣ እቲ ሚድያ ድማ ኣብቲ ናቶም ድራማ እዩ ዝዋሳእ ዘሎ። ኣብዘን ዝሓለፋ 24 ሰዓታት ድማ ሓንቲ ዓባይ መርከብ፣ I don't know፣ ፊሊንግ ኤርክራፍት ይብልዋ፣ ነዳዲ ነተን ጄታት ኣብ ሰማይ ከለዋ ነዳዲ ትመልኣለን፣ ሽዱሽተ ክሩ ዝነበራ ውሽጣ ጠፊኣ ተባሂላ ኣላ። ከም ዝተሃረመት ፍሉጥ እዩ፣ ከም ዝወደቐት ፍሉጥ እዩ፣ ግን ክገልፁ ይደለዩን። ኣብ ፍሬንድሊ ኤር ስፔስ ማለት ኢራን ኣይሃረመታን ንክብሉ ዝብልዎ ዘለዉ እዩ። ካልኣይቲ ድማ ተሃሪማ ይመስለኒ፣ ንሳ ግን ወሪዳ ኣላ ይብሉ ኣለዉ። ስለዚ እዚ ብናይ ኢራን ዓቕሚ ዘጋጥም ዘሎ እዩ። ነዚ ይሰዓር ኣለና ከይብሉ ዝብልዎ ዘለዉ እዩ። ባይ ዘ ወይ ክንደይ ናይ ኣሜሪካ ወታደራት መይቶም ይብሉና ነይሮም። ሽዱሽተ መይቶም ኢሉ ሓስዩ ነይሩ ዶናልድ ትራምፕ። እቲ ቁፅሪ ግን ካሊእ ፅንሕ ኢለ ከስምዓኩም እየ። Donald Trump is in deep trouble። ብሓሶት ክወፃ ዝኽእል እዩ ዝመስሎ ዘሎ። ንግዚኡ ክትሕሲ ትኽእል ኢኻ፣ ንግዚኡ ከተታልል ትኽእል ኢኻ። The truth will come out። ሓቂ ዘሊሉ ባዕሉ ክመፅእ እዩ፣ ግዜ ጥራይ ሃቦ። ስለዚ ኣብዚ ንሪኦ ዘለና ሓንቲ ዓባይ ነፋሪት ድማ ሕጂ ተሃሪማ ኣላ። ኣሜሪካ ወሪድዋ ዘሎ ናይ ክሳራ ናይ ገንዘብ ንበይኑ እዩ ከርእየኩም እየ። ዳርጋ ዓቢ ኣዛረባ ርእሲ ኮይኑ ኣሎ ሕጂ። እንታይ እዩ ከቲ ካልኩሌሽን? ነፍሲ ወከፍ መዓልቲ ዝሓለፈት ንዶናልድ ትራምፕ ቢግ ትራብል፣ ንዶናልድ ትራምፕን ንመንግስቲ ኣሜሪካን ንኣሜሪካን ዓቢ ፀገም እዩ። ኣብተን ቀዳሞት 48 ሰዓት እንተዝወፅእ ነይሩ ዓወት ብዓወት ኮይኑ ምወፀ ነይሩ። መራሕቲ ናይ ኢራን ቀቲለዮም እየ፣ ወታደራዊ ቦታ ሃሪመ እየ፣ ሓንቲ ድማ ኣይከሰርኩን ክብል ምኽኣለ። ካብኣ ንደሓር ግን ቦይ ነፍሲ ወከፍ መዓልቲ ዝወሰኸት መጠኑ ናይ ኣሜሪካ ስዕረትን ውርደትን እናዓበየ ክኸይድ፣ ኣሜሪካ ካብቲ ቀደም ዝገበርዎ ንላዕሊ ክገብሩ ይክእሉን እዮም ንታሕቲ ተዘይኮይኑ። ስለዚ እቲ ኩናት ክነውሕ ከሎ ንኢራን ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ዓወት እዩ ደምፃሎም ዘሎ። ባይ ዘ ወይ ናይ ሓድሽ መራሒ ናይ ኢራን መጠንቀቕታ ኣውፂኡ ኣሎ፣ እሱ እውን ክንሪኦ ኢና። Well, you pretty much said it there, Jonathan. We've got a little bit more detail that is just coming in from Tampa, which is the headquarters of Central Command, Tampa, Florida. And they are saying at this stage that this was not due to hostile fire or friendly fire. Two aircraft involved. One is a KC-135. That is a large refueling aircraft. It looks to non-experts like a civilian plane, effectively. It's a Boeing jet, very, very large. Probably has a crew of around about six people, including the pilot and co-pilot. That is the aircraft that is missing. The other aircraft, they haven't said what it is, but that landed safely, we're told, in western Iraq. It's probable that that second aircraft was a fighter jet that was being refueled by the plane that is now missing. So not, we're told, as a result of hostile ስለዚ ሚሲንግ ትበሃል ዘላ ተሃሪባ ጠፊኣ እያ፣ ወዲቓ መይቶም ከይበሃል ዝፍጠር ዘሎ ምኽንያት እዩ። እዚ ነታ ጀት እታ ናይ ነዳዲ ዝፀዓነት ዓባይ ነፋሪት ማለት እዩ፣ ነዳዲ ኣብ ሰማይ ከላ ክትመልኣላ ከላ ነታ ነዳዲ ዝነበራ ሃሪሞማ ኣሎ መስለኒ። ጠፊኣ ኣላ ይበሃልን እዩ። እንታይ ማለት እዩ ጠፊኣ ኣላ? ከመይ ማለት እዩ ጠፊኣ? ኤልየንስ መፂኦም ሰሪቖማ? ተሳዒርና ከይትብሉ ትብልዎ ዘረባ እንድዩ። ፅቡቅ ገይሩ በርሂልና እኮ እዩ። እቲ ሽጣራ እኮ ኩሉ ሰብ ፈሊጥዎ እዩ። ሕጂ ኢራን ሃሪማቶም ስለ ዘላ ካብ ኢራን ንምህዳም ይድሓን። ኣልጀዚራ ድማ ካልእ ዜና ወሲኾምሎም ኣለዉ። Wounded in a drone attack. The French military says six of its soldiers have been wounded in a drone attack. That attack happened in the northern region of Erbil. The French troops were taking part in counterterrorism training. And in a separate development, U.S. Central Command says one of its refueling aircrafts has gone down in western Iraq. For more on this, let's go to Asad Baig, who is live for us in Erbil in ብምሉእ እዚ ጉዳይ እዚ ኣብ ኢራቅ ዘጋጥም ዘሎ እዩ። እተን መራኽብ ዝቃፀላ ዝነበራ ካልእ ኮይኑ፣ እዚአን ድማ ኣብ ካልእ ኣጋጣሚ ድማ ኣብዚ ኤርብል ዝበሃል ናይ ሰሜን ናይ ኢራቅ ኩርዳውያን ብኡ ኩናት እውን ክጅምር እዩ ኣብ ዝበሃለሉ ዝነበረ፣ ዳርጋ ኣብ ዶብ ናይ ኢራን ማለት እዩ። እዚ ብድሮን መጥቃዕቲ ሽዱሽተ ወታደራት ናይ ፈረንሳ ከም ዝቆሰሉ እውን ይበሃል ኣሎ። ኣብ ልዕሊ እታ እተን ጠፊአን ዘለዋ ዝበሃላ Northern Iraq. Asad, what can you tell us? እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ኣብዚ? ናይ ብሓቂ ዘገርም ኩነታት እዩ። ንስማዓዮ እስኪ። Some very fast-moving events now. So what I can tell you is, we understand that there were two drones targeting this base in a place called Makhmour, which is about 60 kilometers southwest of where I am now here in Erbil, in the Kurdish region of northern Iraq. Now, that joint Peshmerga French base, we understand six French soldiers have been injured, and we understand that they've been taken to medical facilities nearby. Now, we also understand that it is some factions, Iraqi factions aligned to Iran, that may have launched those drones. ሕጂ ከም ዝብልዎ ዘለዉ ኣብዚ ዝተፈላለዩ ዕጡቓት ጉጅለ ኣለዉ። ምናልባት እቶም ምስ ኢራን ርክብ ዘለዎም ዕጡቓት ጉጅለ ሃሪሞማ ክኾኑ ክኽእሉ እዮም ዝብል ግምት እዩ። ናው ኢራን እያ ዘቢጣትኩም ዘላ፣ ኮለል ኣይትበሉ። ሜይቢ ንኢራን መሻርክታት ሃሪሞምካ፣ ንኢራን ክረዲት ንኸይወሃብ እዩ ኩሉ። ኢራን ክሳዕ ክንደይ ተድምዓሎም ከም ዘላ። ባይ ዘ ወይ፣ ኣናደር ባይ ዘ ወይ፣ እንታይ ንሰምዕ ኣለና? መብዛሕትኡ ግዜ ኩናት ናይ ሃገራት ክካየድ ከሎ ሳተላይት ኢሜጅስ ዝበሃል ኣሎ። ካምፓኒታት ኣለዋ ናይ ሳተላይት ኢሜጅስ ዝህባ ዘለዋ፣ ዝህባ። መብዛሕትኦም ጋዜጠኛታት CNN ዲ BBC ዲ ካልኦት ኩሎም ካብ ሳተላይት ኢሜጅስ እናበሉ እዮም ነቲ ኩናት ናይ ፓኪስታን ምስ ንህንዲ እንተኮይኑ፣ ራሻ ምስ ዩክሬን ክዋግኡ ከለዉ ኩሉ ግዜ ብሳተላይት ኢሜጅስ እዮም ሪፖርት ዝገብርዎ። እዘን ካምፓኒታት ናይ ሳተላይት ኢሜጅስ ዝህባ ክልተ ሰሙን ገይረን ኣለዋ ሓድሽ ኢሜጅ ካብ ዘይሂባ። ስለምንታይ? ኣሜሪካ ብዙሕ ስዕረት ኣጋጢምዋ ስለ ዘሎ፣ እስራኤል እውን መዓት ተሃሪሙ ስለ ዘሎ፣ እቲ ሓቂ ከይወፅእ። ሃገራት ዓረብ ከምኡ። ስለዚ ሳተላይት ኢሜጅስ ጠጠው ኢሉ ኣሎ ኢሎሞ። And this tells you everything. Already እዚ ጠጠው ኢሉ ኣሎ እንድሕር ኢሎምካ ተወዲኡ ኣሎ እቲ ጌም። ክትርድኦ ትኽእል ኢኻ። ኣብ ካልእ ግዜ ኣብ ናይ ካልኦት ኲናት ከም ድሌቱ እቲ ሳተላይት ኢሜጅስ ገይሮም እዮም ብኡ ዝዛረቡ። ሕጂ ግን ዳርጋ ጠቕላላ ጠጠው ኢሉ። ኣብተን ቀዳሞት መዓልቲ ድዩ ገለ ነይሩ ድሕሪኡ ጠጠው ኣቢሎሞ። ስለምንታይ? ብዙሕ ክሳራታት ኣጋጢሙ ስለ ዘሎ፣ ኣሜሪካ ነቲ ክሳራታት ክሳብ ዝሓብእዎ ወይ ክሳብ ዝኣልይዎ ወይ ክሳብ ዝፀራርግዎ ወይ ክሳብ ገለ ዝግባር ከይትሰዱ ተባሂሎም ኣለዉ። እዚ ናይ ብሓቂ ዘገርም መድረኽ ኢና ዘለና እዩ ዝበሃል ዘሎ። ኩሉ እዚ ናብቲ ኲናት ንእቶ። ኣብ ምንታይ ደረጃ ከሎ እዩ እዚ ኲናት እዚ ክምለሶ ኢና፣ እዚ ኩሉ በብሓደ ክንሪኦ ኢና። News, the tempo may have dropped, but the fallout, it continues to expand. Iran is hitting energy targets across the Gulf. Meanwhile, Israel and the US continue to strike Iranian military sites. We'll start with the Iranian attacks. Two major facilities were hit overnight. First was a fuel tank in Bahrain. It is located northeast of the Bahraini capital, Manama. The second was a fuel storage tank in Oman. Both sites triggered a massive fireball. መቸም ዳርጋ እቲ ዜና ናብ ናይ ኢራን እዩ ተቐይሩ። ሕጂ ኢራን እያ እቲ ስፖትላይት ሰሪቓቶ ዘላ። ኣሜሪካ ከምዚ ገይራ፣ ከምዚ ገይራ ዝነበረ፣ ሕጂ ኢራን ዝገበረቶ ጥራይ ምዝርዛር ኮይኑ ዘሎ። ስለምንታይ? ኣሜሪካ ከምዛ ዝበልኳ ኣብቲ ቀዳሞት 48 ሰዓታት ኣሜሪካን እስራኤልን ክገብርዎ ዝኽእላ ገይረን እየን። ስለዚ መርሕነት ናይ ኢራን ቀቲለን ገለመለ፣ but እቲ ናይ መወዳእታ ዕላማ ናቶም ግን እንታይ ነይሩ? ዕላማኦም ክሃርሙ ይከኣሉ። ስለዚ ሕጂ ካብዚ ንናበይ እዩ? እቲ ካብዚ ንኔው ዝቕፅል ንመን እዩ ክኸብድ እንድሕር ኢሎምካ፣ ንዶናልድ ትራምፕ እዩ ክኸብድ። Listen. Massive cover-up in the United States government, multiple casualties hidden from the United States of America in that initial strike where multiple U.S. service members were killed. But before we even get to any of that, Donald Trump on the campaign trail yesterday declaring victory, one might even say mission accomplished in the war in Iran. Let's take a listen. Is that a great day? Well, it's only good if you win. You know, you can only, and we've won. Let me say, we've won. You know, you never like to say too early you won. We won. We won the bet in the first hour. It was over. ከም ትሪእዎ ዘለኹም ዶናልድ ትራምፕ ተዓዊተ ይብል ኣሎ። ተዓዊተ እየ፣ ቀልጢፍካ ተዓዊተ ይበሃልን እዩ፣ ግን ተዓዊትና ኢና ንሕና፣ ነቲ ኲናት ወዲና ኢና ይብል ኣሎ። እዚ ዝብል ዘሎ ድማ ብዙሕ ምስጢራት ሓቢኡ ከም ዘሎን ብዙሕ ሓቅታት ካብ ህዝቢ ኣሜሪካ ሓቢኡ ከም ዘሎን ካብ ህዝቢ ዓለም። ኢራን ብተደጋጋሚ ይነግርዎ ኣለዉ። ብዙሓት ሰብ መይቶምካ ኣለዉ፣ ውዒሉ ሓዲሩ እቲ ሓቂ ክወፅእ እዩ፣ ክስሕና ኢኻ ይብልዎ ኣለዉ። እምበር ኢራን የውፅእዎ ኣለዉ እዮም እቲ ሓቂ። ብሓፈሻ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ዶናልድ ትራምፕ ስዒርና ኢና፣ ተዓዊትና ኢና፣ ተዓወትቲ ኢና ንሕና ኢሉ ሰለብሬት ክገብር ጀሚሩ ኣሎ። ነዚኣ ዘረባ እዚኣ እንታይ ኢሎማ? ታሪኽ ይድገም ኣሎ ኢሎማ። ታሪኽ እዩ ዝድገም ዘሎ። Listen ኣብዚ። How long that conflict would last. It could last, you know, 6 days, 6 weeks. President Trump has all the latitude in the world to talk about how long it may or may not take, 4 weeks, 2 weeks, 6 weeks. Al Qaeda terrorists. ከም ትሪእዎ ዘለኹም እቲ ታሪኽ እዩ ዝድገም ዘሎ ይብሉ ኣለዉ። ኣብዚ ቅድሚት ትሪእዎ ዝጸናሕኩም ዶናልድ ራምስፌልድ ዝበሃል ነቲ ናይ ኢራቕ ኲናት ሚኒስትሪ ምክልኻል ኮይኑ ዝሰርሕ ዝነበረ እዩ። እቲ ኲናት ሓሙሽተ መዓልቲ፣ ሰለስተ መዓልቲ፣ ኣርባዕተ መዓልቲ ክወስድ ይኽእል ይኸውን፣ maybe ልዕሊኡ ሓደ ሰሙን ክልተ ሰሙን ክወስድ ይኽእል ይኸውን ኢልዎም ነይሩ። ንዓሰርተታት ዓመታት ካብ ወሲዱ ኣብዚ ኸ ክሳብ ሕጂ እውን ኣይተወድአን። ናይ ኣሜሪካ ሰራዊት ኣብ ኢራቕ ኣለዉ ክሳብ ሕጂ። እዚ ድማ እዚ ናይ ሕጂ ዘሎ ድማ እዚ ፒት ሄግስ ዝበሃል ድማ እቲ ኲናት ሓሙሽተ መዓልቲ፣ ሸሞንተ መዓልቲ፣ ሰሙን፣ ክልተ ሰሙን ክወስድ ይኽእል ይኸውን። ግን ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ኢዱ እዩ ዘሎ ይብል ኣሎ። The same lie, the same ተመሳሳሊ ሓሶትን ምድንጋርን ኢና ንርኢ ዘለና። ዝደጋገም ታሪኽ፣ ሓድሽ ዝበሃል ነገር የለን። ስምዕዎም፣ ክድገም እዩ። ሓደ ኣብ ኢራቕ እዩ፣ ሕጂ ድማ ኣብ ኢራን፣ ጎረባብቲ ሃገራት እየን እዚአን። 6 weeks. Al Qaeda terrorists inside Iraq. They are the world's number one state sponsor of terror. ጆርጅ ቡሽ ነይሩ መራሒ ሽዑ። እቲ ኲናት ንሓደ ዕላማ እዩ ነይሩ። ናይ ኢራቕ ኲናት ንነተንያሁ እዩ ነይሩ። ናይ ኢራን ኲናት ድማ ንነተንያሁ እዩ። ንክልቲኡ ኲናት ዘበገሶን ዝመርሖን ንሱ እዩ ነይሩ። ናይ እስራኤል ፕራይም ሚኒስተር ቤንያሚን ነተንያሁ ንድሌታቱ ዝተገበረ እዩ ነይሩ። ስለዚ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ንግብረ ሽበራ ንምጥፋእ ዝገበርዎ ኲናት እዩ ይብል ኣሎ ጆርጅ W ቡሽ ሽዑ። ሕጂ ድማ ዶናልድ ትራምፕ ንግብረ ሽበራ ንምስዓር ይብል ኣሎ። The same playbook ኣይቅየርን እዩ። ሓደ ዓይነት ሓበሬታ፣ ሓደ ዓይነት ዘረባ፣ ሓደ ዓይነት ምኽንያት። We know they have weapons of mass destruction. We know they have active programs. Iran cannot have a nuclear weapon if they try to rebuild a nuclear weapon. In fact, we've seen evidence that they have tried to do. Weapon of mass destruction, W እንታይ እዮም ዝብሎ፣ weapon WMD ይብሎ ማለት እዩ። WMD ይብልዎ፣ ንዓለም ክዕኑ ዝኽእል ኣፅዋር ኣለዋ ኢሎም እዮም ነይሮም ሃሪሞማ። ድሓር ግና የብልና ኣይፀንሐን የሎም። ሕጂ ድማ ንኢራን ኒኩለራ ንምድምሳስን ንኸይተማዕብልን እዩ። ደሴም ሓሶት፣ ተመሳሳሊ፣ በቃ ተመሳሳሊ ፅንፅዋይ። ካብ ግዜ ናብ ግዜ ምስሎም ቀይሮም ይመፁ፣ ኣብ መልክዖም ቀይሮም ይመፁ። It's the same story again and again። ናይ ብሓቂ ዘሕዝንን ዘተሓሳስብን እዮም ይብሉ ኣለዉ። ግን it is what it is። ዝድገም ዘረባ መሰልቸው ዘረባ እዩ። ግን ከምዚኣ ጌርካ ድማ ሃገራት ትበታትን፣ ሃገራት ትዕኑ። And at the end of the day ከምዛ ንሪኦ ዘለና እታ ስቶሪ ሓንቲ ክበኩም ስለ ዘለኹ እየ። ከምዚኣ ገይሮም ነታ ኩናት ይኣትውዋ ኣለዉ። ሕቶ ግን ኣብዚ ንመለስ፣ ተዓዊተ ዶ ይብል ፀኒሑ? Well፣ ስምዕዎ ሕጂ። But they gave me a list of names that you're, sir, Iran, sir, and they gave me like 20 names, and I'm like, Let's put A2 up there on the screen. This just came out yesterday. The Iranian drone attack in Kuwait that killed U.S. service members in the early hours of the war was more severe than previously known. Dozens suffering injury that included brain trauma, shrapnel trauma. ከም ትሪእዎ ዘለኹም እንታይ ተባሂሉ ኣሎ? ካብ CBS ዝበሃል ዝወፀ ማለት እዩ። ናይ ኢራን መጥቃዕቲ ኣብ ኩዌት፣ ኣብቲ ቤዝ ናይ ኩዌት ዘጋጠመ፣ ክሳብ ሽዑ ድማ ከባቢ that killed U.S. service members ሽዱሽተ ድዮም ሸውዓተ ከም ዝሞቱ ዝተነግረ in the early hours of the war with Iran was more severe than previously known። ካብቲ ዝሓበሩና ንላዕሊ ከቢድ መጥቃዕቲ ነይሩ። With dozens suffering injuries that include brain trauma። ስለዚ ልዕሊ 12 ዝኾኑ፣ ልዕሊ ደርዘን ዝኾኑ ከቢድ ዝኾነ ናይ ኣእምሮ ትራውማ ኣጋጢሞም ኣሎ። ስለዚ ካብኣቶም እውን ክሞቱ ዝኽእሉ ተኽእሎታት ከም ዘሎ፣ ከቢድ ዝኾነ ማህሰይቲ ዝወረዶም ከም ዘሎ፣ more than 30 remained in hospitals with battle injuries። ልዕሊ 30 ኣብ ሆስፒታላት ኣትዮም ከም ዘለዉ፣ one at Brooke Army Medical Center፣ ኣብ ሓደ ማለት እዩ፣ in San Antonio፣ 12 at፣ ኣብ ዝተፈላለዩ ሕክምናታት፣ ካልኦት ድማ 25 ኣብ ላንድስቱል፣ ኣብ ጀርመን ማለት እዩ። Of those, about 20 arrived in C-17 military transport aircraft at Landstuhl in Tuesday with injuries that military designated as urgent and requiring evacuation። ከቢድ፣ 20 ካብቶም ኣብ ጀርመን ዝመፁ ከቢድ ዝኾነ መጉዛእቲ ዝወረዶም ከም ዝኾነን more than 100 medical personnel were sent to Landstuhl to assist። ልዕሊ 100 ናይ ሜዲካል ሓገዝቲ ናብቲ ቦታ ከም ዝተሰደዱ እዩ ዝንገር ዘሎ። ስለዚ ከቢድ ዝኾነ መጥቃዕቲ ከም ዝነበረ፣ ንሳቶም ያ ንእሽተይ መጥቃዕቲ ከም ዝወረዶም ገይሮም እዮም ኣናሃይሶም ክነግርዎ ፈቲኖም። እዚ ግን ከቢድ ዝኾነ መጥቃዕቲ ወሪድዎም ከም ዝነበረን እዚ ድማ a big cover up ሽፈን ዝተገበረሉ ምዃኑ እዮም ዝነግሩ ዘለዉ። እቲ ክሕበር ከሎ እንታይ ኢሎም ነይሮም? As of ናይ ማርች ዕለት 1፣ ዕለት 28 ኩናት ጀሚሮም ዕለት 1 ከም ዝነገሩ ሰለስተ U.S. service members have been killed in action and five are seriously wounded as part of Operation Epic Fury. Several other sustained minor shrapnel injuries and concussions። ስለዚ ንእሽተይ፣ ካልኦት ብዙሓት ድማ ንእሽተይ መቁሰልቲ ከም ዝወረዶም ነጊሮም ነይሮም። And are in a process of being returned to duty. Major combat operation continues and our response effort is ongoing. The situation is fluid, so out of respect for the families, we will withhold additional information. ስለዚ እቲ ዝሃብዎ ሓበሬታ ዓብዪ መደናገሪ ሓበሬታ ከም ዝነበረ፣ እቲ ግደ ሓቂ ብዙሓት ሰባት ተጎዲኦሞም፣ ብዙሓት ሰባት ተሃሪሞሞም ከም ዝነበሩ እዩ። ሕጂ ድማ ብርቱዕ ዝኾነ ብሎው ባክ ክበሃል ተቃውሞ You can see the injuries that he sustained. Let's take a listen. I remember turning my head to the left and I seen the nose of that drone pop through. And as soon as it did, I knew what it was. It was either a missile or a drone. So I turned to my right, and that's when it blew up and just ትሪእዎ ኣለኹም። እዚ ሓደ ካብቶም ካብቲ መጥቃዕቲ ዝደሓነ እዩ። ካብቲ መጥቃዕቲ ዝደሓነ እዩ እዚ። ስለዚ ከቢድ ዝኾነ መጥቃዕቲ ከም ዝነበረን ናይ ብሓቂ ኣብ ዘይደልይዎ ኩናት ድማ እዩ። Precious, life is short. You never know when you're going to be put in a situation like we were in. Wow. It's tragic. Sergeant Hicks, I mean, you could see the injuries to his face, to his hand. He's lucky to survive. But there's so many of his other, you know, comrades who are now literally, you know, languishing in hospitals. And they lied to us. They lied to us completely. Also, we should note, I think at least five were killed in this attack. We don't know the exact number, but don't forget about the other recent service members who we've learned about who were killed in attacks on Saudi Arabia. What's the wounded number there? What's the wounded number for all the bases that we're about to show people, which have been attacked? Some 17 different bases or sites from the United States military, where we've had untold billions of damage, but more importantly, wounded service members. We have no idea the number of casualties. We know that the current number is somewhere around 150. That was just a couple of days ago, but you can see ከም ትሪእዎ ዘለኹም ልዕሊ 17 ይብል ኣሎ፣ ግን ክሳብ 27 በይዛት ናይ ኣሜሪካ ተሃሪሙ ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ። ስለዚ ካብዞም ኩሎም በይዛት እዚኣቶም ሰራዊት ኣይነበሩን፣ ዝኾነ ኣይተሃረመን ክብሉካ ከለዉ it's very difficult to believe። ዋላ እቲ ዝወረዶም ብሳተላይት ኢመጅስ ኣብ ገለገለ ዘውፅዎ እቲ ዝወረደ ምጥቃዕትን እቲ ዝወረደ ምድምሳስ ናይቲ በይዛት ክትሪኦ ከለካ ወታደራት ዝኾነ የጋጠሞምን ክትብል ኣዝዩ ከቢድ እዩ። ስለዚ ብዙሓት ወታደራት መይቶም ክህሉ ከም ዝኽእሉን ኣዝዮም ብዙሓት ድማ ቆሲሎም ክህሉ ከም ዝኽእሉን ዶናልድ ትራምፕ ድማ ነዚ ሓበሬታ እዚ ካብ ህዝቢ ኣሜሪካ ሓቢእዎ ከም ዘሎን ግን ነዊሕ ክሓብኦ ከም ዘይክእልን ተኣኪቡ ክመፆ ምዃኑን ከቢድ ዝኾነ ፅፍዒት ከጋጥሞ ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ። መጠን ደንጉ ዝመፀ ድማ መጠኑ እዩ እቲ ዳመጅ ይብልዎ ኣሎ። ምክንያቱ ሚድተርምስ እናቐረበ ይኸይድ ስለ ዘሎ መጠን ደንጉ ዝመፀ መጠኑ ነቲ ምርጫ ኣዝዩ ፅልዋ ክህልዎ፣ ከቢድ ፅልዋ ክህልዎ ይኽእል እዮም ዝብሉ ዘሎ። ስለዚ ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ደገ መፅዩ ክፍክር ከሎ ይዕወት ከም ዘሎ እዩ። ብድሕሪ መጋረጃ ግን ንኢራን ምልማን ክልምን ሓያል ግዜ ገይሩ ዘሎ። ይሰዓር ድዩ ዘሎ ኣይሰዓርን ብክልተ መንገዲ ክንሪኦ ኢና።